ngwipyaw kabu gara wunli hte hpring tsup ai shani nhtoi rai nga u ga law. Dai hpawt gaw, lata ginchai chyeju jaw ai lam hpe aten manga ngu na hta, Karai Kasang a myit ra hte maren sha ngu ai ga baw hte n-gun atsam woi la na nngai. U Hkawm Laika, daw kaba 12, kaji 1 kaw na 2. Ya Mawshe gaw Hkusha amyu num la wu ai rai nna, dai Hkusha num a majaw Miriam yan Arun gaw Mawshe hpe mara shagun nna, Kaja wa, Yehowa gaw Mawshe hta sha ga tsun lu ai re a hka? An a n-gup hta mung tsun sai n rai ni? nga ma ai. Na la lu sai Karai Kasang a mungga gaw masha shagu hpe jahpaw jahtoi ga shaga nga ai. Ndai chyum ga hta lawm ai Mawshe gaw, Karai Kasang hte amyu masha ni a lapran hta matut mahkai htinglet ga shaga nna, woi awn na matu amyu masha ni hpe Hparao a lata kaw na woi shalawt na matu, Yehowa Karai Kasang e nan lata shatsam ai ningbaw ningla langai re. Dai ahkaw ahkang lit hpe Karai Kasang kaw na shi hpyi la ai n re. Karai Kasang a myit ra hte maren shatsam ai lit hpe hkam la shangun ai re hpe anhte mungga hta mu lu ai. Yehowa Karai Kasang gaw Mawshe hku nna sha ga shaga ai, mungga shadu ai. Ndai chyum ga hta lawm ai Miriam gaw Mawshe a kana re, Mawshe asak hkrung nna amu kaba gun ai hta pra lu hkra, ladat shaw atsam shapraw lai wa ai kana myit su re, Yehowa Karai Kasang a shalawt la ai mauhpa magam amu hkam la lu ai aten shagu, manawt hkungga, yu ngwi hkungga ni hte Yehowa hpe woi awn shakawn ai, ningshawng ningla ai amyu sha ni a myu shayi ningbaw ningla langai mung re. Amyu a matu mai kaja amu gun hpai lit la lawm lu ai ahkaw ahkang lit ni law law shi hpe Karai Kasang jaw da ai. Yehowa shi hpe jai lang ai. Rai timung, Mawshe hte maren re ai sari sadang ahkang aya shi hpe n shatsam da nga ai. Dai aya hta shi hpe n dang da ai. Rai tim, Miriam yan Arun gaw tinang a lit hpe shingkra nna mara tam aput apai galaw ai gaw, Kaja wa, Yehowa gaw Mawshe hta sha ga tsun lu ai re a hka? An a n-gup hta mung tsun sai n rai ni? nga ma ai. Lachyum gaw Yehowa ga shaga ai lam, Yehowa jai lang ai ahkang aya lam gaw Mawshe sha mai lu ai n re. Kadai mung mai lu ai, kadai kaw mung dai ahkaw ahkang nga ai, nga nna shinggyim myit ningmu tsun shaga ai lam shapru, myit sawn ai lam shut, garai myit ra dum hprut kau ai nga yang, Miriam ngu ai kana manggang gang mat wa ra sai. Dai majaw, garai a myit ra hte maren bai yin la, rap raw shachyoi shapra ai lam sanit ya bai hkam la ngut ai shaloi she, manggang gang ai kaw na bai mai, bai lawt wa lu ai lam hpe, Bu Hkawm daw kaba 12, kaji 1 kaw na 16 hta sakse madun tawn da nga ai. Ahkang aya lit ngu ai gaw, Karai Kasang a myit ra hte maren sha rai nga ai. Shatsam da hkrum ai shara hta kang kang ga ga gun hpai na gaw, masha shagu a mai kaja dik ai lam nan rai nga ai law. Arun mung kahpu pyi rai sai, ngu nna tinang a lit hpe shingkra nna, kanau Mawshe hpe Karai Kasang shatsam da ai lit, sari sadang hpe ra marit na n mai nga ai. Dai majaw, lata ginchai chyeju jaw ai Yesu Hkristu a kasi hte maren, shingjawng kashun ai myit n rawng ai sha, Karai Kasang a myit ra hte maren, shatsam da hkrum ai Hkristu Yesu a hkumhkrang daw shan lit hte, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung nga ga law, ngu nna, Karai mungga hte n-gun atsam woi la nngai. Mungkan hta ngai sa hkrung nga ai gaw, chyoi pra nga woi re, so madu. Mungkan hta ngai sa hkrung ai gaw, chyoi pra